2021 hk'awꞈ, February ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 12. 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 12. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. Awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ loˬ. A poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo hpuiˇ teˇ hkeh htaꞈ yawˇ te hpanˍ leh, yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'a leh ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ laˇ k'o, chaw yaˇ geh chehˇ, chaw yaˇ ve aˉ k'aoˍ shaw, chaw yaˇ ve aˉ k'aoˍ shu laˬ k'o nawˬ lawˬ ve te, nawˬ a shaꞈ 20 hk'awꞈ heuˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hpuiˇ k'oˆ ve, Aˉ k'aoˍ ceh g'a chehˇ leh, lawˬ ve teˇ g'aˇ te k'o 20 hk'awꞈ hk'awꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. 10 hk'awehꞈ piˇ laˇ, 10 hk'awehꞈ nawˬ yuˬ teh-a taꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ caˬ mawꞈ teˇ hkeh htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'a leh chaw yuˇ oˇ yuˇ pawˇ lawˇ pawˇ lawˇ te leh, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo aˬ mvuhˬ ngaˬ te hpanˍ tuˬ ve chaw yaˇ htaꞈ pawehˇ g'a te maˍ tuˬ ve, chi pa taw nawˬ kaꞈ a shaꞈ 20 hk'awꞈ heuˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ caˬ mawꞈ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pawˆ toˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ chi hk'e g'a te maˍ ve k'o, chi maw maw taˇ chehˇ tcuh laˇ. 10 hk'awehꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, caˬ mawꞈ geh kaꞈ 10 hk'awꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 10 hk'awꞈ ve a shaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ teh taˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nuˇ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ leh, Nawˬ hk'a leh ngaˬ chaw yaˇ te hpanˍ laˇ k'o, chaw yaˇ geh g'a chehˇ leh chaw yaˇ ve awˬ ceˬ g'a te ve, ti mi g'a mehˇ ve htaꞈ tanˬ leh kanˉ g'a te tuˬ ve, nawˬ ve cuˇ g'uiˬ kaꞈ g'a piˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ yehˉ kaꞈ g'a paw piˇ tuˬ ve, chi pa taw nawˬ kanˉ maˇ jaˇ. Chi pa taw nawˬ hk'a leh a shaꞈ 60 heuˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi maw maw ngaˬ htaꞈ taˇ piˇ laˇ. Chi maw maw ngaˬ chaw yaˇ geh awˬ ceˬ te maˇ g'a. Ngaˬ 20 hk'awehꞈ pehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ nuˇ geh ve a shaꞈ 40 hk'awꞈ k'awꞈ yuˬ teh taˍ leh, nuˇ geh ve 40 hk'awꞈ, mawꞈ geh ve 10 hk'awꞈ leh hpuiˇ geh ve 10 hk'awꞈ, hk'a peu-eˬ 60 hk'awꞈ G'uiˬsha yawˇ geh yuˬ teh taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ceˬ leh, Nawˬ hk'a leh teꞈ chiˉ taˇ te, caˇ ve zuhꞈ ve awˬ pawˇ miˇ ma heuˆ leh pyawˬ ve ceh te. Chi pa taw nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ 20 hk'awehꞈ ceh tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ neˬ, ngaˬ hui awˬ caˇ ve zuhꞈ ve ceh te leh awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ leh chi hk'e ceh pyawˬ ve awˬ 20 hk'awꞈ ceh tiˉ g'a k'o, ngaˬ hui awˬ chehˇ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ. A shaꞈ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh na htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, hpuiˇ geh yuˬ-a ve 10 hk'awꞈ, mawˬ geh yuˬ-a ve 10 hk'awꞈ, nuˇ geh yuˬ-a ve 10 hk'awꞈ, 60 hk'awꞈ cawˬ nawˬ heuˆ-a laˇ tehꞈ k'oˆ na leh, heuˆ-a tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ oˇ teˇ nyi a taˍ leh 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ la g'a ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ g'a ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ lehˬ pyawˬ jaˇ leh, g'uiˇ to paw to caˇ ve zuhꞈ ve ceh tiˉ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve peuˬ ha hk'awꞈ nawˉ k'o, 20 hk'awꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ maˇ heˆ leh nuˇ geh g'a ve a shaꞈ hpehꞈ pa taw, 20 hk'awꞈ te leh, oˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo nuˇ hk'e le g'a hkeuꞈ caˇ ve ce. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, mawꞈ geh g'a ve a shaꞈ 10 hk'awꞈ aꞈ cuˇ leh, yawˇ lehˬ awˬ haiˬ htaꞈ nyi leh awˬ haiˬ htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve, pawehˇ te maˍ ve, awˬ haiˬ nyi ve g'a te ve yoˬ ce. Oˇ ve 70 hk'awꞈ biˇ leh 80 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ, awˬ haiˬ ehˉ kaꞈ nyi maˇ g'a leh, aˉ hk'aw ceh mui-a leh, yehˬ vuiˇ suhˍ shu vaꞈ vaꞈ te tawˆ la, a shu le k'awꞈ k'ai te le, nawˬ hk'awꞈ ve chaw le, teˇ hkui teˇ hkui tawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yaw ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, 70 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha puiˉ k'o, 80 hk'awꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ 91 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ 120 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a teꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, bon naꞈ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve yoˬ. 120 hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ jaw kaꞈ, 100 hk'awꞈ hpaˆ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Japan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh k'awꞈ cawˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, a shaꞈ zuhˬ ve ngeh ve awˬ hk'oˆ cawˬ ve laˇ? Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le? Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shonˇ k'ai ve maˇ heˆ k'o g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ luˬ leh awˬ g'aˇ maˇ nuˇ puiˉ ve chaw. Haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ ve pa taw, awˬ to haˍ g'awˇ kaꞈ nyi ma maˇ haˍ g'awˇ ve chaw. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'aˇ va leh paiˍ ve teˇ pawˆ le le k'awꞈ tu gaˬ la ve chaw. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ, paw sha paˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, shonˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw, paw sha paˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpu shi maˇ cawˬ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpu cawˬ shi cawˬ ve awˬ lawn maˇ hto maˍ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve hk'e le, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le hpehꞈ bawˬ tuˬ ve aꞈ kaꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le k'awꞈ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw, hawˬ kaˆ muiˬ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve kaꞈ hawˬ kaˆ maˇ muiˬ leh ha lehˬ tuˬ htaꞈ ca puiˉ ve chaw, zuhꞈ maˆ lonˉ htaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh chi hui hui maˆ teh taˍ leh zuhꞈ maˆ hk'e le biˇ la tuˬ coˇ caˇ puiˉ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh vawˆ tiˇ taˍ ve chaw, shu htaꞈ maˇ g'aˇ lehꞈ puiˉ ve chaw, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ tehꞈ yaꞈ yeuˇ puiˉ leh cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu te puiˉ ve chaw, shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw, chaw chi hk'e ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve hk'e, a shu yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pawˆ awˬ kui chaw htaꞈ kaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve yoˬ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ ve leuˉ leh, mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 91:12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ maw maw g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw a shaꞈ teˇ hkui tiˉ g'a teꞈ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ caˇ leh pyawˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, yehˬ k'a awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve hk'aw nawˬ a shaꞈ teꞈ ve k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ leh peuˬ taˉ-oˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ shu dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ngeh jaˇ ve pa taw, shu tuꞈ hkanˍ tuˬ, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ ngaˬ hui g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw suh-oˬ kaꞈ awˬ meh maˇ suh ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ. Shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon, nawˬ awˬ pawˆ keu chehˇ ve, nawˬ ve hk'aˆ awˬ pon, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, nawˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ, ngeh jaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ te taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha awˬ pon dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ pa maˇ g'a ve htaꞈ shiˍ taˍ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, paw sha ve awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ, g'a ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, piˇ ve awˬ hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, mvuhꞈ ve pfuhˇ ve hk'e le, teˇ hkui tiˉ mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ shaˉ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˉ lai ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ teˇ yanˇ le le htaꞈ yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.